tere, kallis kogudus! Mina olen Karl ja ma räägin teile täna teemast, kui Püha Vaim räägib. Tänane kirjakoht on 1. Korintuse kirjast, peatükk 2 ja salmid 11-14. Sest kes inimestest teab inimese mõtteid, peale inimese vaimu, kes temas on? Samuti ei tea ükski Jumala mõtteid, peale Jumala vaimu. Aga meie ei ole saanud maailma vaimu, vaid vaimu, kes on Jumalast, et me võiksime teada, mida Jumal meile armust kingib. Püha vaim on tema, kes teeb Jumala meile mõistetavaks. Ka prohvetid sageli kirjeldasid, kuidas Issanda vaim tuli nende peale ja läbi vaimu nad teadsid, mis Jumal soovib teistele nende kaudu öelda. Kirjas roomlastele me saame lugeda, et kui me oleme Jeesuse järgijad, siis on meil ka Püha vaim. Ja ma usun, et kristlastena me peaksime olema valmis kuulama Püha vaimu igal sammul. Jah, Jumal on andnud meile vaba tahte, et me saaksime mõelda omi mõtteid ja unistada ja otsustada. Aga samal ajal me peaksime Püha vaimu tasast suunamist alatasa tähele panema, et me saaksime hoida oma samme Jumalale meelepärasel, ehk siis meile parimal rajal. Mul on üks näide ühest perioodist, kus ma otsustasin iga päev, et ma panen kõrvale kõik muu ja ma võtan igal hommikul pool tundi, et kuulata lihtsalt Püha vaimu häält. Ilma, et ma seda aega ise oma loba või mõtetega täidaks. Ja ma ütlen, et see oli üks vingemaid ettevõtmisi mu elus. Kui esimestel päevadel oli mul üsna raske saavutada oma peas päris vaikus, et lasta oma mõtetel minna ja anda Püha vaimule ruumi rääkimiseks, siis mõne päeva möödudes ma suutsin tõesti kõrvale panna kõik oma mõtted, et keskenduda Jumala häälele. Ja päris mitu korda oli niimoodi, et ta ei öelnudki mitte midagi. Ja ma pean tunnistama, et ka see võib olla üks kõige imelisemaid kogemusi. Ta küll ei öelnud mitte midagi, aga ma tunnetasin, kuidas ta on koos minuga. Ehk siis piltlikult mul oli võimalus lihtsalt istuda ja olla koos oma kogu universumi loojaga. Ja kõik need korrad, kus ta päriselt rääkis, olid hästi eristuvalt võimsad kogemused. Ja loomulikult väike skeptik minus tihtipeale analüüsis, et kuidas me ühe või teise mõtteni võisin jõuda, sest et Püha vaim kõneleb niimoodi, et ta kasutab meie enda mõtteid ja meie enda hääle tooni. Aga siis mõni mõte oli nii eristuvalt eriline, täis rahu ja täis rõõmu. Või ma siis sattusin mõtlema inimestest, keda ma pole aastaid näinud, ega isegi nende peale mõelnud. Ja mõnda mõtet saatis nutuklomp kurgus. See oli ka midagi, mis andis mulle kindlust, et ma tõesti kuulsin Jumalalt. Loomulikult pole see ainus viis, kuidas teda kuulda, vaid lihtsalt üks paljudest. Ja ma tahtsin seda jagada sellepärast, et see oli lihtsalt tol hetkel minu elus mulle väga armas. Mulle väga meeldib üks ütlus, mida ma hiljuti kuulsin. See oli kuidagi niimoodi, et Jumal räägib tihtipeale meiega nii vaikselt sellepärast, et me talle lähemale läheksime. Ta räägib kohe nii vaikselt, et me läheksime talle nõnda lähedale, et ta saaks meid võtta oma embusesse ja sosistada meile kõrva, kui palju ta meid armastab. See on natuke cheesy, aga minu arust on see päris ilus mõte. Mul on teine täna väljakutse ja see on väga lühike. Palu Jumalalt Püha vaimuga täitumist ja kuula. Lihtsalt kuula. Ja ma palvetan ka. Kallis Jumal, ma palun, et sa kõnetaksid meid meie igal sammul ja aitaksid ära tunda sinu hääle. Ka nendel hetkedel, kus sa ei ütlegi mitte midagi, vaid tahad, et me lihtsalt koos sinuga oleksime. Amen.